Stand by to count down to 2026. 10, 9, 8, 7,